היום יום ה' תשרי. נאכן אנצייכענען די שיעורים פונעם טאג זאגט דער רבי קיצור ביאור אופן הבית, א קיצור, דזשאסט בקיצור א ביאור אויפן צווייטן אופן פון תשובה. אזוי ווי מען האט דאך גערעדט אז דער רבי ר' זושא האט צוטיילט די ווארט תשובה אויף פינף חלקים, יעדע אות איז אן אנדערע דרך אין עבודה, און אויף דעם איז דא די ביאור פון רבי'ן רש"ב, איז האלט מען היינט ביי די ביאור אויפן צווייטן אופן. די צווייטע אות פון די ווארט תשובה איז די שין, און די דאס איז א ראשי תיבות, פון וועלכע עבודה רעדט מען דא? פון די עבודה פון שויתי השם לנגדי תמיד, אדער בעסער געזאגט שויתי הוויה לנגדי תמיד, אז דער אייבערשטער, אז דער מענטש שטעלט דעם אייבערשטן פאר פאר זיך אלעמאל, א מענטש איז זיך מצייר און ער געדענקט אז דער אייבערשטער איז גלייך פאר אים. זאגט יעצט דער רבי רש"ב, וואס מיינט דאס שויתי הוויה לנגדי תמיד? זאגט דער רבי רש"ב, הוויה מורה, די שם הוויה און די טייטש פון די ווארט הוויה ווייזט, מורה דאס ווייזט על התהוות העולם והתהוות הנבראים. שם הוויה איז מלשון מהווה, הוויה באשאפט, ער מאכט, ער עפנט אויף, איז די שם הוויה ווייזט אויף די התהוות פון וועלט, דער אייבערשטער האט געמאכט וועלט, געשאפן וועלט, והתהוות הנבראים, און ער האט געשאפן אלע נבראים, חוץ אונזער וועלט איז דאך דא אלע וועלטן און אלע נבראים, מלאכים, ס'איז אלץ באשעפענישנס פונעם אייבערשטן, און אלעס איז געווארן דורך שם הוויה, ווייל אזוי ווי עס שטייט אין חסידות אז שם הוויה מלשון מהווה, אז נאר פונעם כח, פון דעם כח איז געקענט זיין א יש מאין. זאגט דער רבי אינעווייניג, אשר התהוות הבריאה כולה, די התהוות פון די די שאפן פון די גאנצע בריאה, וחיותה און איר חיות, היא בדרך אין ערוך מאין ליש. יעצט גייט מען מסביר, ער איז פשוט מסביר וואס איז דא די עבודה. שם הוויה מיינט מהווה, דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, דער אייבערשטער האט באשאפן די נבראים, וואס איז דא אונזער עבודה? די עבודה איז, ווייל וויבאלד די וועלט איז באשאפן געווארן בדרך ערוך מאין ליש, פון גארנישט איז געווארן א יש, וואס אין אונזערע אויגן איז גארנישט ווייל ס'איז נישט א זאך וואס אונז קען מיר זיך צו דעם צוטראגן, און וויבאלד די די בריאה איז געווען באין ערוך, הערט זיך נישט אינעם נברא די כח הבורא, די כח הפועל בנפעל הערט זיך נישט, און דאס איז די עבודה פון א איד, דאס איז די עבודה פון תשובה, די צווייטע אופן אין עבודת התשובה, וואס דאס איז די ראשי תיבות פונעם שין, אז א מענטש דארף שטעלן דעם אייבערשטן פאר זיך שטענדיג, אז ער דארף געדענקען אז דער אייבערשטער איז אלעמאל דארט, שויתי הוויה לנגדי תמיד. און במילא וועט ער וויסן אז די וועלט איז יא באשאפן פונעם אייבערשטן, ער וועט זיך דערמאנען, און דאס איז די עבודת התשובה פון פון דעם פון דעם אות, והיא עבודת התשובה הבאה על ידי זה, דאס איז די עבודת התשובה וואס קומט פון דעם וואס די וועלט איז באשאפן געווארן מאין ליש, אין א אופן פון אין ערוך אז ס'הערט זיך נישט די כח הבורא, אשר תמיד לנגד עיניו ענין ההוויה של העולם ומלואו, אז שטענדיג פון פאר זיינע אויגן האט ער דעם ענין פון השם הארץ ומלואה. און דאס איז די עבודת התשובה פארן היינטיגן טאג. אז שויתי הוויה לנגדי תמיד, מען נעמט דעם שם הוויה, מלשון מהווה, וואס האט באשאפן א וועלט בדרך אין ערוך, אז אן דעם התבוננות קען מען נישט הערן דעם שם הוויה. און דורך די עבודת התשובה אין דעם ענין, מען טוט תשובה אין דעם ענין, אז מען זאל געדענקען און מען זאל זיך מתבונן זיין אז די גאנצע בריאה קומט פון שם הוויה. אויף דעם ענין פון שויתי הוויה לנגדי תמיד איז אויך דא די אין ספר צוואת צוואת הריב"ש. וואס איז דאס צוואת הריב"ש? דאס ווערט געברענגט אין תניא. איגרת הקודש, חלק כ"ה, איגרת כ"ה, דער אלטער רבי ברענגט א ווארט פון בעל שם טוב, ער זאגט אז אזוי געפינט מען אין צוואת הריב"ש, און ער לייגט גלייך צו, ריב"ש איז רבינו ישראל בעל שם טוב, און ער לייגט גלייך צו אז אף על פי אז דער בעל שם טוב האט קיינמאל קיין צוואה נישט געלאזט, עס איז נישט דא אזא זאך ווי א צוואת הריב"ש, נאר עס איז א ליקוט פון פארשידענע מאמרים, פארשידענע ווערטלעך פון בעל שם טוב וואס דאס האט מען א נאמען געגעבן צוואת הריב"ש. על כל פנים בנוגע לענינינו, איז דא פון צוואת הריב"ש גלייך אין אנפאנג זאגט ער אויך א טייטש אויף שויתי הוי' לנגדי תמיד, א באקאנטע טייטש אז דער בעל שם טוב זאגט שויתי מלשון השתוות, אז ביי א מענטש דארף זיין השתוות, אלעס דארף זיין ביי אים גלייך, מלשון שווה, אזוי ווי עס איז דא אין איגרת הקודש להשכילך בינה, און אין תניא אין איגרת הקודש סימן י"א, וואס דער אלטער רבי זאגט דארטן אז אן אמת'ער איד וואס איז א אמת'ער מאמין איז ביי אים איז הן ולאו שווין אצלו, אז ס'איז א מצב פון הן, יא, א גוטע מצב, א פרייליכע מצב, אדער עס איז א מצב פון לאו, חס ושלום ער האט עפעס פארלוירן, איז שווין אצלו, ביי אים איז עס גלייך, ווייל ער ווייסט אז אלעס טוט דער אייבערשטער, ס'איז נישט עפעס איינער האט אים צובראכן, צוהאקט, אוועקגענומען עפעס, ס'איז אלעס דער אייבערשטער, די ליכטיגקייט איז דער אייבערשטער, ווען ס'זעט אויס טונקל איז דער אייבערשטער, און דער אייבערשטער טוט עס פאר א גוטע כוונה, און במילא, דאס זאגט דער בעל שם טוב, שויתי הוי' לנגדי תמיד, אז דער אייבערשטער דארף זיין קעגן און פאר מיינע אויגן שטענדיג אין א אופן פון השתוות. דער רבי אין א שיחה אין פרשת נשא תשכ און אויך אין א מאמר דארט, רעדט באריכות וועגן דעם בעל שם טוב, ער זאגט בכלל אין שויתי הוי' לנגדי תמיד איז דא דריי טייטשן, ס'איז דא שויתי הוי' לנגדי תמיד פשוט, א איד שטייט אויף נאך פאר ער האט געעפנט די אויגן, נאך פאר ער האט געוואשן נעגל וואסער, נאך פאר מודה אני, דארף ער געדענקען זיין דער אייבערשטער האט אים צוריק געגעבן זיין נשמה. שפעטער איז דא אן אנדערע ענין וואס דאס שטייט אין שלחן ערוך אז ס'דארף זיין ביי יעדן איד שויתי הוי' לנגדי תמיד, אבער יעצט רעדט מען שוין נישט ווען דער מענטש שלאפט נאך פארן וועשן נעגל די וואסער, א מענטש וואס איז אויפגעשטאנען ער איז ארויסגעגאנגען ער גייט דאווענען, און דאס דארף זיין די איינס פון די יסודות פון דאווענען, אז א מענטש זאל געדענקען דעם אייבערשטן. דאס איז די צווייטע טייטש אין שויתי, וואס אויף דעם שטייט די לשון אז דאס איז א כלל גדול בתורה במעלת הצדיקים, אזוי אין שלחן ערוך שטייט עס, אז דער ענין פון טראכטן שויתי הוי' לנגדי תמיד, ענין זה הוא כלל גדול בתורה במעלת הצדיקים אשר הולכים לפני האלוקים. מיינט דאך דאס אז ס'איז דא דער שויתי ווי ס'איז ביי יעדן איד ווען ער שטייט אויף מיט נאך פאר ער האט נאך געעפנט די אויגן מיט מודה אני ווי ס'איז דא דער שויתי דארט. שפעטער איז דא א העכערע דרגה פון שויתי ווי די לשון אין שלחן ערוך איז אז דאס איז א מעלה פון צדיקים, גרעסערע אידן, ערליכע אידן וואס זיי זענען זיך א גאנצן טאג מתבונן און געדענקען אז ס'איז אלעס דער אייבערשטער. דערנאך זאגט אבער דער רבי קומט די העכסטע דרגה. איז די טייטש פון בעל שם טוב אז ס'איז מלשון השתוות, אז ס'איז מלשון השתוות, אז ווען מ'איז טאקע מקיים די אנדערע טייטשן פון שויתי הוי' לנגדי תמיד, אז מ'געדענקט דעם אייבערשטן, און אז מ'געדענקט דעם אייבערשטן, מ'איז זיך מתבונן אין די גדלות פונעם אייבערשטן, און מ'האט דעם שויתי וואס דאס איז ביי די מעלה פון צדיקים, אז מ'לעבט מיט דעם א גאנצן טאג, דעמאלטס קומט מען בדרך ממילא צו צום דריטן טייטש פון שויתי, מלשון השתוות, אז אלעס איז ביי אים גלייך, וויבאלד ער ווייסט אז אלעס איז דער אייבערשטער, איז אלעס ביי אים גלייך. הן ולאו שווין אצלו, א איד גלייבט אז אלעס דער אייבערשטער, אלעס איז גוט, אפילו א זאך וואס אויף די מינוט חס ושלום זעט עס אויס נישט גוט. על כל פנים דאס איז דער צווייטער טאג, האט מען שוין נעכטן די עבודה פון תמים תהיה עם ה' אלוקיך מיט א תמימות, מיט א תכלית התמימות, טון אן א חשבונות, אן א חכמות, און דערנאך האט מען די, וואס דאס איז די ת' פון תשובה, דערנאך האט מען די שין פון תשובה, דאס איז שויתי הוי' לנגדי תמיד, ווי געטייטשט פשוט, צו געדענקען דעם הוויה, כאטשיג מען זעט אים נישט אין די בריאה, זאל מען געדענקען אז דער אייבערשטער איז די שורש פון די בריאה, און דורך דעם אויך צוקומען צום בעל שם טוב'ס טייטש, מלשון השתוות, אז דער אז א מענטש זאל פילן אין אלעם גלייך. חייב אדם לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה, אלעס איז דער אייבערשטער, שויתי מלשון השתוות.